Okumak. To read. Xwendin. Oynamak. To play. Lîstin. Yazmak. To write. Nivîsandin. Pişirmek. To cook. Pijandin. Doğramak. To chop. Hûrkirin. Yıkamak. To wash. Şûştin. Çekmek. To pull. Kişandin. İtmek. To push. Dehfdan. Konuşmak. To talk. Axaftin. Beklemek. To wait. Sekinîn. Yemek. To eat. İçmek. To drink.